Ningkan Troxy Arta also Clarmir killing pi paralyzed Akiso ke longa jok say kachilang ja phanpura akerap kachuhang Bisonat alongri lakha hini borjaroni along Jimmy teron pi ingki kapang pen ongdung ale kachepalong Karbi Development Council a member Nogen Pangchophan Aksa Hinpen Kachuru Asai Kedengpon Denarong Lamps Cooperative Society Ltd a Hinpen Lamklar Kachipipon Beta Hanbang Sondro Singh Dongpi Aprangsi Bisonat Karbi Live Kelangwer Kaching Honarat Donaphan Kardom Nang Pajeriklo Tangtai pini arsik jit lapan soda ka berta non anton pen arjoita. Pini ke cengsi arsik jit lapan soda ka berta lapoen lo. Karbi anglong lapen dima haso angtan kedo akar biatum. Socio-economic ahin kaching turji aphan pura Assam Sarkar pen Karbi Development Council sengpon lo. Bangso Karbi Development Council along Bisonat along ripenta bangithom abang phapan arpu pekpon lo. Lasi patumi jakong ni pai grader cap bhomta anigasam. Karbi Development Council member Nogen Pangchophan All Assam Karbi Students Association Borpothar Lapen Selaikati Aro Ameatum Ahem Humri Damsi Karcho Asai Kedengpon Karbi Anglong Lapen Dimahoso Angtan Kedo Akar Biatum Socio-economic Ahin Kaching Turjia Phanpura Karbi Development Council Sengpondo Bangso Karbi Development Council along Bisonat along Ripenta Bangketom Abang Phophan Arpu Pekponlo Lasi patumi jakong ni pai krener cap bhomta anigangsam Karbi Development Council member Nogen Pangchophan All Assam Karbi Students Association HDP lapen selaikati aro ame atum ahin pen humri damsi kachoro asai kedengpon Bangso asai along All Assam Karbi Students Association TDP ame abarim kongchun bang jointa ingti lapen HDP aro ame pen meipu Abhijit Phangcho Kongchun Bang Ranjan Hanse Lapen Borpothar Riso Nimso Asong Pen Meipu Bonsing Teron Kongchun Bang Bikram Kramsa Anparta All Assam Karbi Students Association Bisonat Longriame Rap Meipu Dipson Singer Lapen Pronita Terangpi Selaikati Arwame Meipu Ajen Be Anparta Klem Bangpu Sonjip Rongpi Lapen Debojit Be Atum Chetong Dunsi Karbi Development Council member Nogen Pangchophan Karbi Apoho Pen Karcho Asai Mesen Pen Kedengpon Pinya duntu arsik jit lapen soda ga berta lapo henglo Karbi Anglong along ri lakha kre phom Mohamaya constituency ke parlo Bambathar police station ahawar thoiso timung arong along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan dak rahi ki hangpi Pini jakong ni pai kresir kap bhomtiarni Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing timung aphan okpran Choklem chodam keto kathak jakong horang lapen bidisore aphan pura arnam along howang kehang pi pura Karbi aron ateng pen vur kamatha asai lakha krepom Mohamaya constituency ke parlo Bambathar police station ahawar thoiso timung arong aradatum mesen pen sai kedengpon Pinpur me thoiso timung arong along khiti kulat te bokhet kawe ajok hormu hortar ke nam penang an kasik sak chechak nanglo bonta thoiso timung araratum prabjin pen bangso akisung pen jogdapo athema pini dagrahi kihang mate wurkamatha asai mi along em lunsing timung kipu atengke prabjin pen hadak arong along kulat ahem kimpon popusi lamchat pitekanglo anparta Towar sitame prabjin pen lakha trainer cap Hauraghat MLA Dorsing Ronghang alam toy ateng pen SOPD pen kenepon padolo pusi pachini pontu Bangso asayalong thoiso timung arong asar pator timung ahin penta EM Lunsing Teron aphan kachoro padopon market set nang kilo angke la towar na kilo la so thak pilo nang EM phan kachoro jiga Nilihin pen kerong asar pen ke chuni kachoro je pulo Nili tum dengam pen cenglok Bambotharan ke a kilometer bang hoitu kilometer hinira e bengdogok thai la so dak tobar hengno asialang li pedap ni li alang li bang ho chingki dunlo je alang li pulo non black topping nang pipo ase black topping nang li le ko tame sang traveling nang li phanang pipo la pen si market set nang li tum rong nang Nili tum Bambothar
left wing members mate alang lita aning che thenai loi litu em sing teron than la penan parta me dak party litu non ke japon lin council along cm liram long hang an parta me litu non existing mla litu dor sing long hang alang litum en gitu litum han song ke japon ateng ken ningkang sam sonna taxi dak pini le thop ta me dak thoi su timorong alang lithan litum lunsing teron than alnam dak atur pen alnam tharu long pen dak atur ki han pi pen bur ke matha pon gitu alang lithan abukan ta mesen kadoe abukan ta ang hoy alang pong pen cheng lok lo sen paklu long pen cheng lok hai long ta akan namun mesen asi kurang thu Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Crow report Bisonat Karbi live. Pini adun tu arsik jita berta lapu henlo. Claim che paduk pulotang te ajat asai le claim sita athe cholong. Son thak taksi Bisonat along ri lakha hini borjaroni mate jonji ahawar along sangpi jimi teron pipu inut abang pi lockdown ajoine beauty parlor kachingkir nangkok ajok ser dihun eri farm pu isi farm chingpusi ingki kapang reng asai kedam tang there achiklo kijutsi aruipen pangchengsi penang an ale chepalong ponlo Pinyadun tu arsik jit lapen soda kabirta la pohenlo Karbi Anglong along ri nomati lapen Mohamaya constituency ke parlo den arong Lems Cooperative Society ahin pen lamklar kachipipon press meet ke pado arwada general lapen te den arong aro ese longpo atun pen birta long ke paklang jitula den ngong Lems along sang ke do kanghu abang so alam ke puthak ditum charju long lokpen ning dukpi lamate chimanghu mimi asom athema dak ditum claim rapet chairman secretary la doan members atum same ini adianta ditum labang som kanghu mate atau kana long sang kachjodam tapos ano itong itekong pilang. Kung si kang hunang niya betul nila itong ang acik bodon bang itong ito larat asa pajetang hektirat bolot itong manang nemo. Tapi atumi alang itong gepaklang birta lolong bang itulah tempo pen gepon bek trok asang kang hunang gekoy bang na itong ke cicak ce labentera salam mangke atok kali. Abang suat sang ke laki nilitum dak members atum aparman acik rojon bang ek bek ke panong potsi alang litum si hitia por poisa kenang sa nama sedang tum labang ke alang tum adaman cepala rundel aso puthang si alang litum kanghuna koi pote labang litum dik cetak koi nilo nasi aku hada ke paklang dola track pen atrak sangkang ada atrak pen ke paklang tado nasi halata ahok kali halake niliden malam secretary si ipula halake dilarasa nilitum ramsing inti la bente beren sing terona pan laso asang ke pothai selang itu muthai nuklek datan itu mana ke koi ke kanghu atrak kacojok pusinan kebok labang salam ta ahok kali nasini tum pini kladak panal tum thengno social media thengno itu nang thanum darlo nasi jongsi kanghu ahok podo tangte itu tum ana beksi kanghu ma la pente onasi ki joramo abang komentar ni situ kanghu ma abang so details kladak panal paklang tek nai nasi itu teman pacining itu monon pi bangke
lapuson tardak alam kali ulo tangte dengau lem sapana bangke uthot nongnu kejar dida je pansi dilitum tadoka ya song pan sami pachini lo Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Kro report Bisonat Karbi Live Pinyadun to Arsik Jit Abirta Arjuita Karbi Anglong alongri Denarong pen ka hello kilometer easy something bearong amekar purno milik alangli keso kapangji ajok se kachelangji afan pura kerap kachohang Purno milik alang litum kisung ke pojok alang litum longle phelang lapen chainong phak hanwe mate bi kedon alang litum chojor cholang lapen sita keso masapta ke memedat ajok alang litum non keso chelangji afan ajat asonta kavedet ajok non ke a hemasor purno milik afan keso kelangji kalisi jo padap an kecho afananta ave lasi non alang litum ke kisung bik ajok thangda choklem chodam thekte datsi jo parni papar bomlo alang litum keso peneng pen ke ning kan engkoilo bonta nonanta keme asapta awe lasi lapuan aningkan pen alangli a hema sorsi kachong dat pen an e om anke churipon bomlo bonta nonke alangli a pisota mate a hema sorta kesar pilo lasi chongdat un edetlo Apuson kisung tektik aporahut purno milik alang litum se kachelangji afan pura ningkeme abang phulapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghangpan akerap kipi ponji afan kachoningri padopon Karbi Anglong Dongmukak pen Singrongpi report Bisonat Karbi Live Pinyadun to Arsik Jit Abirta Lapuhenlo Karbi Anglong alongri Nilip constituency ke parlo sarte tok biarong amekar abet killing lapen mana ingtipi asupi ningkan troxy arta klarmir killing pi paralyze akeso kelong ajok se kachelanggia phan pura akerap kachohang Nilip constituency ke parlo sarte tok biarong amekar abet killing lapen mana ingtipi asupi klarmir killing pit ningkan troxy paralyze akeso Kachichak nang aputak ahem ahim pipen se kachelangja pan kaching honai ningkeme CM Tuliram Ronghang apan kerap kachongha Doctor report ateng jipuke lagisira suri pocket nangji pusit than pachini Lasi prapjin pen se kachelangji apan pura kaching honai CM Tuliram Ronghang ahin pen akerap kipipajir ponja phanta ning aklong pen chuning ripontu Kardom nilimen manai tipi na pen nili blok cuki hola pen sepu la pen pu ke nili supi klarmir killing pi kesalang li kisu ke dokok pen ajok nili tum se chelang ge anta chelang lo chainong chelong chijor lap chipadoi lap ta alang li phanse kelang a paisa tangka ka khorot der lagan da khorot elo ta alang li phan ke mieng thega ve asila hai hanlo aprok ta nasi nili tum Nili hema sorta ka chongda chat pen ajok si alang li tala an la na paisa lang thek Karbi Anglong choki hola pen Onilson Rongphar report Bisonat Karbi Live Tangkai pini prime time abirta lansi kangton iglo kaddo kowe apanta kurwang thula pen dome thakme